Шәача Олимпиатәи ашҭаҿы иҟоу ашьапылампыл асразы атәқәа руак аҿы аиҩызаратә еиԥыларак аҳасабала еиқәшәеит Аԥснытәи Шәачатәи ашьапылампыл асразы аветеранцәа ркомандақәа. Традициан иҟалеит есышықәса ашьапылампыл асразы Аԥснытәи аветеранцәа ркомандеи Шәачатәи ашьапылампыл клуб «Жемчужина» аветеранцәеи шықәсык ахь хынтә-ԥшьынтә еиқәшәаны ахәмаррақәа рымҩаԥгара. Ашьапылампыласыҩцәа агәазыҳәара ду рыманы рхы аладырхәуеит еиԥш зеиԥшу ахәмарра. Аицлабра адевиз иамоуп ашьапылампылтә еишьара арӷәӷәаразы. Аԥснытәи аветеранцәа ркоманда иалахәын Ахра Цәеиба, Џьума Кәарацхелиа, Роман Ҳагба, Роберт Бастанџьан, Руслан Аџьынџьал, Џьанкрат Цкәуа, Ҭамаз Еныгь, Ҭенгиз Ҭарба, Роман Ҳагба уҳәа Аԥснытәи аҳәаанырцәтәи аклубқәа рҿы зхы аазырԥшхьаз ашьапылампыл асыҩцәа. Ахәмарра раԥхьатәи 15 минуҭ рылагӡаны Шәачатәи «Жемчужина» аветеранцәа имҩаԥыргаз ажәыларақәа ирыбзоураны ирылдыршеит Аԥснытәи акоманда амба ҩ-мпылк аҭаршәра. Анаҩс ахәмарра аҽаԥсахит, аԥсуа шьапылампыласыҩцәа Шәачаа рымбахь ажәыларақәа рацәаны имҩаԥырго иалагеит. Убас 21-тәи аминуҭ азы Ираклий Кациа илиршеит Шәачаа рымба ампыл аҭаршәра. Ахәмарра актәи ахәҭа нҵәеит 2-1 ҳәа Шәачатәи аветеранцәа аԥыжәара шрымаз. Аҩбатәи ахәҭаҿы аԥсуа команда ажәыларақәа рылҵшәаны даҽа ԥшьымпылк аҭаршәра рылшеит. Уи аҟны рҽалыркааит Џьанкрат Цкәуа, Роберт Бастанџьан, Руслан Аџьынџьал, Џьума Кәарацхелиа. Ахәмарра алҵшәа 5-2 рҟынӡа инаӡеит. Шәачатәи «Жемчужина» аветеранцәа аҵыхәтәантәи аминуҭқәа рзы рыҽдырӷәӷәеит, рылҵшәагьы еиӷьыртәит даҽа ҩ-мпылк аҭаршәрала. Араҟа иазгәаҭатәуп аԥсуа команда амбахьчаҩ иааирԥшыз аҟазара. Ахәмарра ахыркәшахеит 5-4 ҳәа Аԥснытәи акоманда аиааирала. Аԥсны еизгоу ашьапылампыл асразы аветеранцәа ркоманда азыҟаҵаҩ Валери Барцыц иажәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу ахәмаррақәа аҿар идырбалатәуп. Ирылшоз ртехника зегьы иаҳдырбеит. Ирбааит ахәыҷқәа, аԥсуа аҷкәынцәа закәытә техникақәеи зегьы ударқәа ирымоу, аҿар игылоу игәарҭааит аветеранцәа ампыл изасуа, пату еиқәҵаны. Иҭабуп ҳәа расҳәоит Афедерациа футбол ареспублика Аԥсны. Шәачатәи ашьапылампыл клуб «Жемчужина» аветеранцәа рзыҟаҵаҩ хада иажәақәа рыла, ампыл иасуаз аҩ-командак рхаҭарнакцәа ианраамҭаз рыԥсадгьыл аҿы ари аспорт хкы аҩаӡара ҳараркит. Самое главное вот от этих игр — это встреча, общение. Ну, результат, естественно, он немаловажен. Каждый человек, который выходит на футбольное поле, он всегда хочет победить. Но игра, я думаю, что доставила удовольствие по исполнительскому мастерству, по отношению, конечно, люди стали просто немножко медленнее, но то мастерство, которое у них есть, оно осталось при нём. Я хочу только поздравить ребят, которые приехали с Абхазии. Я думаю, ну, игра доставила удовольствие всем. Аиԥылара ахыркәшамҭаз аветеранцәа зегьы ааԥхьара рыҭеит аҽны астадион «Фишт»-аҿы имҩаԥысуаз Урыстәылатәи ашьапылампыл ачемпионат ахраҿ агаразы «Урали» «Локомотиви» афинал аҟны реиԥылара ахәаԥшразы. Саид Џьарсалиа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.